hea läbisööt, väga hea läbisööt suurperele ning tuleb väga käib see pall ära ning selline šanss tekib esimesed veerand tundi ja nüüd on hakatud ise ka jälle ette poole otsima. Leitakse taas vasakulere Logua. Ja tuleb sealt, ei tule, sealt tuleb poista, sealt tuleb ära 1-0 ning Albert Rosa lööb ära oma 20. värava oma endise meeskonna vastu. Nii kiiret see tuleb siis ja Flora suurim värava kõit Albert Rosa just kui ei millestki lahendab selle olukorra ära ning 1-0. Asub FC Flora seda kohtumist juhtima. Suur pingelangus kindlasti nende jaoks. Vaatame uuesti korduses seda Logua. Hea eeltöö mängib Ojama üle ääre peal ning sealt tuleb senderdus ja siis Lorents. Istuli ning Mosnikovile nüüd. Mosnikov jätab siit löögi peale Loguale. Logua üritab vasaku jalaga minna. Lööb ära nii nagu eelmisel korral. Kuu aega tagasi nii Logua lahendab ka nüüd. Ja see, no, see oli tulemas, see oli nii selgelt tulemas selle kaitseliini vastu. Ning Logua nüüd individuaalse meisterlikkusega teeb seisuks 2-0. Ja ütleme nii, et tõesti kaitseliini mäng on võrreldes nüüd eelmise mänguga Tammekal totaal. Töötegema siin kaitsele tagasi jõuda. Alliku küsib seda söötu. Rosa Alliku ei anna talle, annab Beglarashvilile ja Beglarashvili nüüd sätib ja lööb. Millise lööb Beglarashvili siit kolmanda. Veel ilusam kui see, mille lõi Logua ning suurepäraselt lahendatud vasturünnak FC Floralt. Ja no, kas on Tammeka nüüd murtud? Tõesti väga ilusti Beglarashvili nüüd ette võttis ja tõesti lõpuks ka selle löögi nüüd siit kordusest ka näeme. Tundus, et mängib maha selle olukorra, aga siis selle kui kaitsetest mööda Ojama jõuab segama viimasel hetkel. Suurpere seal mängis käega ja oi, mida nüüd teevad siin Tammeka mehed ja Allikul on võimalus lüüa ja Allikul on posti. Hoimata sellest, et Vladislav Ivanov minema saadeti ja ründes jõudu vähem ja nüüd siin potentsiaalne penalti olukord ja mitte potentsiaalne, vaid penalti sealt ka tuleb. Tarajev väga hilinenud vile. Tarajev annab selle ära ning mõtles ja kollane kaart tuleb siit veel Andersonile ka, nii et ja vaatame, kas tuleb ka 4-0 Jürgenson versus Kütt ja Jürgenson lööb ära kindlalt. Kütt hüppab ära ning Jürgenson lahendab rahulikult ja see mees oskab penaltit lüüa. On ta seda sel hooajal korduvalt teha saanud ja ei ole viimane kogemus eriti ammusest ajast eelmisest mängust, kui pallisid Tammeka poolt sinna ette, kus see oli Anderson püüdmas seda palli võita ja tuleb siit peale lööki. Oi, milline löök siit tuleb! Selline löök nüüd! Oi! Midagi ilusat ka siia tartlaste päeva natukene ja hirmus purakas kaugelt ning kas on see tõesti keskkaitse Rauno Tutt, kes lajatab sellise koha pealt? Me siis ei suuda ise ka uskuda, et ma võin ka selliseid väravaid lüüa. No, muidugi mänguseisukohalt enam midagi ei määra, sest tuleb siit ja mis sealt tuleb? Tuleb penalti veel Tammekale siit lõpetuseks Aaloe määruste rikku ja Kevin Aaloele kollane kaart selles olukorras. Raev annab siit penalti. No esmapilgul tundus küll, et igati õigustatult, nii et see mäng lõpp saab ikka väga huvitavat pöörded lõpus. Tüüa oma teine värav selles mängus. Tutk versus Prins ja Tutk võib ära kindlalt ning Rauno Tutk saab teise värava selles mängus enda arvele kirja. 4-2, no kas on see veel julgem öelda, et lõppskoor või siiski veel mitte. Tammeka fäänid saavad ka natukene siin püro teha ja